بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وبعد. Таханлера вай вийцург верг сахьабиюл джалил, сий долуш волу лераме сахьаби ву. Дукхахболчара дан хазана а хила мегар вийцуш, тӀаккха дукхахболчара дан ца хазиша висана а хила мегар. Делахь яра шен кепара дозалла гучудаьккхина шен кепара ислам тарихангахь лар йитина сахьаби ву яра. الناس معادن. Нах муха Ӏаьшка санна бан. Дика долуш долу Ӏаьшка иза хӀуъа зама йолахь ца телха. ХӀуъа догӀа цунна тӀедогӀахь, иза миччахь а хуьлахь телхаш дац. Цунах тара бан наха. خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام. Хьуна карор бахьана нахана юкъе шоаш джахӀилаш болуш, ислам динан нур шайн дегнаш тӀекхачале, хилла болуш болу нах а дика нах, оцу джахӀилаш болуш заман чуьйхьа уьш къонахий хиллехьа, дика долуш долу сифаташ цаьргахь хиллехьа, уьш карор бахьана ислам дин чу баьхкача, кхин а шой а хилла долуш долу сифаташ совдехина, а сифаташа хаздина. ТӀаккха цундела боху: خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام. ДжахӀили болуша хен чуьйхьа гӀолехь хилларг ислам дин чуьйхьа гӀолехь ма ву боху. ТӀаккха яра хӀунда дола до? Дола до, хӀунда вай вийцург волуш волу къонахчо, шен джахӀил волучу хенахь иза мелла къонах хилла, мелла доьналла долуш, мелла къонахий сифаташ долуш хилла, тӀаккха ислам дин чу веча, цо а сифаташ мел хаздина, иза гайтуш. Яра Зайдул Хайл олуш хилла волуш ву сахьаби ву яра. Зайдул Хайла кхунах хӀун олуш хилла хьуна аьлча, дуккха а говраш шегахь йолуш саг хилла яра. Цундела Зайдул Хайл олуш хилла кхунах. ТӀаккха Шайбаничо дуьйцу Бани Ӏамир бохуш долу тайпан цхьана воккха саго дийцира аьлла. Цхьа шо тӀедеанера тхуна догӀа ца догӀуш, леттара хьала буц ца йолуш, чӀогӀа хала шо дара иза. ЧӀогӀа къоьлтхох тоьлла шо дара иза. Яа хӀама йоцуша, чӀогӀа гӀелбинера тхо, боху цо. ТӀаккха тхохара цхьа сага Хьира бохуш йолуш йолу цхьана метте дӀаваха араваьлара. Шен дезал а битина, шен бераш а дитина, делхаш, шен зуда а йитина. Оцу берашна, оцу зудана рицкъ лаха аьлла. ТӀаккха цо шен дезалан декхар дина тӀе а диллина: «انتظروني هنا حتى أعود إليكم». Со сехуша кхуза суна собар дийлаш, со шуна рицкъа а дахьаша юхавогӀур го шуна аьлла. Цул тӀаьхьа дуй а биира цо. Шен рицкъ ца дахьаш, юхавогӀург ма вац аьлла. Я лерго шен, я сайн дезала оцу къоьлаха кӀеларбохур ба шен аьлла. Цул тӀаьхьа новкъа ваьлара иза, шена хоска а кечйина, новкъа ваьлла цхьана дийнахь буьйсанна некъ бича, буьйса оза, юххе озаеллачу хенахь, говр дӀатоссуш, кхай санна хӀума яйра цунна. ТӀаккха эвлира кхо, хӀунда-м говра а, рицкъа а кара шена, хӀунда-м Дала мукъалахь юха а вахана сайн дезалан хӀума юург яккха шен аьлла. Делахь а, яра юххе озавелча, кхунна аз хазар: «خل عنه واغنم نفسك». Цу говран юххе ма гӀуьйлахь, хьайн са лордийлахь, аьлла, кхунна кхерамаш тийсаш. ТӀаккха цунах а гӀуллакх а ца хилуш, кхидӀа некъ а бан аьлла, новкъа валар яра. Цул тӀаьхьа боху, ворхӀ дийнахь, ворхӀ буьйсанна некъ бира кху саго, цхьа эмкалш дӀатоссуш йолуш йолу метте юхе кхачалц. ТӀаккха иштта цунна юхе цхьа коха яра йоккха. Цу коха юхе хьалаоттайна, цу хенахь Ӏарбоша лелош хилла иза, цхьа довго санна хӀума я, цунах хьорчайна цхьа цӀокарчий а долуш. Оцу хӀуманно гойтура, оцу коьха чу рицкъ дойла, доккха а ниӀмат дойла, хьал долуш нах хирг бойла. Цул тӀаьхьа саго эвлира, нагахь санна яра эмкал дӀатосуш меттиг ялахь, кхуза эмкалш хила еза, тӀаккха окху коьханна цхьа да а хила веза аьлла. ТӀаккха шен цу коьхан гондахьа вола а воьлла, бӀаьрга а тоьхна, малх чу бузуш хан яра иза. Волавелча, цунна цхьа воккха саг корайра, къаваьлла саг цига цу коьха чуьйхьа Ӏохайна вагӀаш. ТӀаккха иза кхин баша, я бӀаьрг са гучохь тара а вацара, я хазачохь тара а вацара. Цундела тӀе мила вогӀу сехуш кху коьханна, цунна тӀаьхьашка вахана Ӏохайра и саг. ТӀаккха йоккха хан ца яьлара, боху, малх чу буза герга бахача, цхьа доккха дегӀ долуша саг вера, цу коьхана хьалха эмкалш лехкина а волуша, цигахь кхузахь ши лай а волуш оттайна. Саго дуьйцу, шена вайна ма вацара, боху, шен дахарехьа иштта доккха лаькха, доккха дегӀ долуша, лаькха а волуш саг, онда а волуш. ТӀаккха цхьа йоккха говра дан а хиъна вара иза, иштта цхьа кхераме куц долуш саг хилла-кх иза. Цхьа 100 эмкал шена хьалха а леллина, иштта цхьа йоккха, фахьлун олу цара, йоккха эмкалий, оцу эмкалашна хьалха лелош йолуш йолу эмкал. Эмкала хьалха а оттайна, эмкалаш йохкоша коьха дан хьавера боху иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа шен коьхана тӀекхочуш оцу саго декхар а дина, шен шина лайнана тӀедиллара, яра еш стан йолуш йолуш йолу эмкал Ӏо а йоттий, Ӏо а етта, цу воккха саганна шура моле. Цул тӀаьхьа оцу шина лайно катоьхна вахана, эмкал етта а йиттина, оцу воккха саганна шура оттайра. ТӀаккха я дӀалачкъана вагӀаш верг ма вий кхуза, букъ тӀехьашка кхаьна воккха сагана. Кхо дуьйцу, яра ворхӀ дийнан буьйсан некъ бина ва, мацваьлла а хирг ва кхера, хьагаваьлла а хирг ва. ТӀаккха кхо дуьйцу, шура Ӏо оттайча шен лачкъана тебана, цу воккха саганна юхе озавелира шен боху. ТӀаккха оцу воккха саго шена шура жамма дӀа а маьлла Ӏо оттайра боху. Ӏо ма оттайра, шен катоьхна, цуьнан шура дӀамелира боху. Цул тӀаьхьа оцу лайно элира оцу доккха дегӀ долуш волу саге, кхо-м дӀадамели яра, и шура ерриг дӀамелли дӀакхочуй кхо аьлча, хаза хетира боху оцу сагана. Хаза хетта, кхин цхьа оза а йотта цунна шура аьлла, шолгӀа а шура а йоттайтан, шура Ӏо оттайча, юха а кху тӀаьхьашка ваьхчо, хьа а эцна шура дӀамаьлла, амма ерриг а ца маьлла, цо шен цига войла ца хаьта. Цул тӀаьхьа шен шолгӀа лайнага уьстагӀа а бейтан, уьстагӀа а, жижига а доуьйра оцу воккха сагана. Цул тӀаьхьа воккха саг вуьзинчул тӀаьхьа шоашта яа хӀума а елла, яа хӀума а еана, буьйса тӀе ма ене, уьш дӀабуьвшар боху. Цул тӀаьхьа кху лаьчкъана вагӀаш волу саго боху, уьш дӀабуьвшача, кӀорге нӀабаре бахача, шен дагадеана хила долуш долу хӀума кхочушдан оьттара шен боху. Яра дӀогера къоьлах ветта хьавена ма вий. ТӀаккха катоьхна йоккха эмкал хьа а естина, оцу эмкаланна тӀе а хаьна, тӀаьхьа лаьтташ хилла йолу эмкалаш а эцна, цу гӀамар ара ене гӀолла, цига гӀолла ведира шен боху. Цул тӀаьхьа оцу буьйсанна некъ бира шен ди, шолгӀа дийнахь, дика ди, дохаделлачу хенахь, дӀа а хьаьжча, шена тӀаьхьа цхьа сигилар чу дугӀуш долуш долу эр санна, сихваьлла вугӀуш, цхьа доккха дегӀ долуш саг вайша. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхийтира шен, я шена, шен амкалш юхаяха тӀаьхьа вугӀуш, оцу амкалийн да войла кхийтира шен. Иза шена хьавайча, амкал соца а йина, оцу амкална тӀаьхьашка соца а ваьлла, пху хьал а баьккхина, шена иза юхе озаваьлча, цуьнга элира шен боху, юхе ма воьллахь, шен пху тухург боху хьуна. Цул тӀаьхьа доккха дегӀ долуш волу сага гена соца а ваьлла, шега хьан мохь туьйхира цо. «احلل عقال الفحل», дрист дӀахеца оцу амкал аьлла, элира цо. Шен жоп делира хецург ма яц шен. Шен элира цуьнга: «لقد تركت ورائي نسوة جائعات بالحيرة وأقسمت ألا أرجع إليهن إلا ومعي مال أو أموت». Шена тӀаьхьашка зударий а, бераш а дитина вена шен кхуза. Цара дуй а баьъна, шен юхаверзург ма вац, царна рицкъа а эцна, я кхуза лерг ма во шен. Цул тӀаьхьа элира цо, хьан мохь тоьхна: «إنك ميت», хьо это ваьлла вац хьо. «احلل عقال الفحل لا أبا لك». Хьан яста оцу амкала дрист, да а воцуш вуссийла хьо. «فقلت لن أحله». Цул тӀаьхьа элира шен, йостург ма яц шен. «فقال: ويحك إنك لمغرور». «ويحك» Ӏарбоша леладо, масала, вай алакх, хьан нана юсийла хьо а воцуш волу. Иштта я Ӏоттар еш, я цхьа саг сийсазвеш лелош дош даккха аса. Ну, цхьадолу хьоле дикачу агӀор леладо аса. «إنك لمغرور», боккъал ма Ӏоьхавелла-кх аьлла, элира цо шега боху. Цул тӀаьхьа яра кхин а дрист дӀа ца хецча, оцу доккха дегӀ долчо элира: «Хьайн кара йолуш йолуш йолу дрист иштта хьалаохьа. ТӀаккха оцу дрист тӀехьа кхо Ӏуьрг хилла. А дрист хьалаайе, цул тӀаьхьа хьайна ловш долуш долу Ӏуьрга оцу кхаа Ӏуьргахара хьалхарча, аса кхузара кхуьйсина, цу Ӏуьргаха пху тоьху хьуна», аьлла, элира цо. ТӀаккха юкъерчуьнна пху тоха аьлла, элира шен цуьнга. Цул тӀаьхьа боху, генара хьожайна оцу юккъера Ӏуьргана пху туьйхира боху оцу доккха дегӀ долуш волу саго. ТӀаккха хайра шена, шен цуьнца хӀума чекхдаккха доцийла. Цул тӀаьхьа шен кара болуш болу пху Ӏо а биллина, дӀа кара вахара шен боху цунна. ТӀаккха хьан тӀе а веана шегара пху Ӏада а хьаийцира цо, цул тӀаьхьа элира шега цо: «اركب خلفي», шеца хьалха тӀаьхьашка. «فقال: كيف تظن أني فاعل بك؟» ХӀунда сан кара венахь, сан амкалаш йовдайнера ахь, суна дуьхьало а йинера ахь, хӀунда аса хьайна хӀун дерг дан аьлла, хатта хьуна аьлла, элира цо. Шен элира боху: «أسوأ الظن», боккъала вон дерг дерг дан аьлла, эвла ма я сан хьох аьлла. Цо элира: «ولم هنا؟» ХӀунда аьлча ас хьан амкалаш йовдайнера, иштта хьо гатта ви ас. Амма АллахӀо суна тӀе хьуна толам белира-кх, цундела ахь суна зе дерг хиларна тешна ваша аьлла. Цул тӀаьхьа элира оцу доккха дегӀ долуш волу саго: «أو تظن أني أفعل بك سوءا وقد شاركت مهلهلا في شرابه وطعامه ونادمته تلك الليلة، ونادمته تلك الليلة». Хьуна хӀун хатта? Мухьалхьилат. Ӏохайна шура а мелла, цуьнца яа хӀума а йиъна, цуьнгара шура а йийкхина, ас а буьйса цуьнга меца яккхийтина. Хьуна хӀун хата, ас хьайна зе дерг дан аьлла, элира цо. ТӀаккха оцу саго дуьйцу, шена Мухьалхьил бохуш йолуш йолу цӀе хазача, кхийтира шен я доккха дегӀ долуш волу саг мила ву аьлла. ТӀаккха кхийтира шен, боху цо, яра доккха дегӀ долуш волу саг, пху нийса тухуш волуш волу сага, яра Зайдул Хайл волийла. Зайдул Хайл волийла. Зайдул Хайл ву иза мила хаьа, Ӏарбошна юкъе вевзаш хилла, ницкъаца, доьналца, тӀаккха нахана тӀе а летиша, цаьргара хӀоьнцаш юхуш хилла цо. Иштта цу кепара гӀор ваьлла саг хилла иза. ТӀаккха иштта тайпанашца тӀом лелош хилла цо, тӀаккха буьрса тӀемало ву аьлла, иштта вевзаш а хилла иза. ТӀаккха кхийтира шен, боху оцу саго, иза Зайдул Хайл волийла. Цул тӀаьхьа иза иштта къонах хилар бахьана долуша, сатесира-кх шен, боху, цо шех къинхетам берг бан аьлла. ХӀунда аьлча, къонах волуш волу сага, иза мел доккха дегӀ долуш велахь, иза мел шога амал йолуш велахь а, хьуна иза карор го хьуна къинхетаме. Шегахьа къинхетам болуш карор го хьуна. ТӀаккха цу хьокъехь дола дан масала Ӏумар ибн ал-Хаттаб ву вайн, радияллаху Ӏанху. Ӏумар ибн ал-Хаттаба шога адам хилла иза. Доккха дегӀ долуш, ницкъ болуш саг хилла иза. Амма шен долахь йолуш йолу, шен куьг кӀел йолуш йолу халифатанна сагатдеш буьйсанна вола а лой, меца саг висина волий бохуша, гоьбетташ хилла цо йоьрташ юкъе гӀо. Цундела иза къонахий сифат дан къинхетама шошка хилар. Цул тӀаьхьа элира шен, бакъала шен хӀума ца деш витахьара Ӏа. Цул тӀаьхьа Зайдас элира шега, боху: «لا بأس عليك». ХӀума дац. ХӀума дац, ахь динарг доккхечарах хӀара дац, шен хьо хӀума а ца деш паргӀат витур ву аьлла. Цул тӀаьхьа шен бала, шен бен болуш болу некъа кхо цуьнга дӀабийцича, Зайдага дӀабийцича, Зайдо элира: «Хьовсалаш, мила ву а ца хов кхунна и саг, мичара веана ву а ца хов, иза доцург а кхуьнан амкаллаш ловчкъайна ведда яра». Зайдас элира: «والله لو كانت هذه الإبل لي لسلمتها إليك». Валлахи, яра хьуна гуш йолуш йолу амкаллаш сан ялахь, хьуна дӀалург ма яра ас. «ولكنها لأخت من أخواتي». Делахь а, сан ежарий хар цхьана еший ераш шен яц йовша. «فأقم عندنا أياما فإني على وشك غارة قد أغنم منها». Со волчу Ӏе цхьана масайтта дийнахь, шен тӀелата везаш ву цхьана тайпана, тӀаккха сатийса шен цаьргара хӀонц яккха, цул тӀаьхьа яьккхина йолуш йолу хӀонц хьуна шен дӀалург я хьуна, элира цо. ТӀаккха окху саго дуьйцу, кхо диъ ца даьлара боху, Нумайра бохуш долуш долу тайпанна тӀелатира Зайд. ТӀаккха 100 амкал йолуш вера боху Зайд. ТӀаккха шена 104 амкал хьаелира цо. Иза доцург оцу тайпана кхармазалла дӀа кӀеларбовллалц шеца наха а бахкийтара цо, шен дӀа мерачу валлалц. ТӀаккха иштта цу кепара Зайдас амкаллаш а елла Хьирате хьавера шен боху. Иштта хилла Зайдул Хайла, иза джахил волучу хенахь. Иза ислам дин тӀе валале нахана къонахаллица, доьналлица вевзаш хилла иза. ТӀаккха иштта оццул, хӀунда цхьа жимма шога аьлча, иза бандит хиллехь а, къинхетам болуш хилла иза. Миска нахо гӀо дехар куьг кховдийча, и куьг деса дӀа юхадохуьйтуш ца хилла цо. ТӀаккха мухал хилла Зайдул Хайл ислам дин чу иза веача, цуьнан дог иймано хьалдуьзича, мухал хилла дийцур ду вай. ТӀаккха Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хабар Дала элча гучуваьлла аьлла, пайхамар гучуваьлла аьлла, хабар шен лаьрре кхаьчча, Зайда кечам бира, цунна тӀе ваха ма веза аьлла. Иштта шен тайпана юкъера боккхий нах вовшах туьйхира цо, Ясрибе дӀабаха, Дала элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цхьа йоккха тоба а эцна, Дала элчанна тӀе ваха аьлла, араваьлира Зайд. Церан юкъе вара Зур ибн Садус, иштта Малик ибн Джубайр, иштта Ӏамир ибн Джувайн, иштта кхиберш а. ТӀаккха Мединате дӀакхаьчча шайн тобанца, Дала элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиге бахара уьш эггара хьалхо. Шайн амкалаш оцу маьждига гондахь Ӏо а йихкина, оцу маьждиге дӀа чу бевлча, оцу маьждиг чуьйхьа долуш долу хӀуманах чӀогӀа цецбевлла, совцабелира уьш, тамаш бина. Цу маьждиг чуьйхьа бусалбанийн хилла йолуш йолу хӀайбата, цунах цецбевлира уьш. Уьш дӀа чу бевлча, Дала элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, минбар тӀе хьала а ваьлла, хутӀба деш карийра цаьрга. ТӀаккха бусалба наха гӀов ца еш, Дала элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьало ца еш, цуьнга ладугӀуш бехаш бара. Зайд гора цецбехира, мела чӀогӀа ладогӀа оцу бусалба наха элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел чӀогӀа сатесна ладогӀа цара. ТӀаккха цунах мел чӀогӀа бозабаьлла бу уьш, мел тосбаьлла бу цуьнан къамелагара, хӀора а дош ларвеш бу уьш. Оцу хӀумано цецбехира уьш. ТӀаккха Дала элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иштта наха цу маьждиге хьа чу бевлла бейча, Дала элчано бусалба нахага вистхилуша элира: «إني خير لكم من العزى». Баккъалла а со, ас дена долуш долу дин гӀолехь ма ду шуна, аш корта бетташ волуш волу оцу Ӏуззайл а. «ومن كل ما تعبدون». Аш корта мел детташ долуш долу хӀуманал а, ас дена долуш долу дина шуна гӀолехь ма ду шуна, аьлла, элира Дала элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, а нах чу бевлча, царна асар хилийтархьама. Цул тӀаьхьа элира цо: «إني خير لكم من الجمل الأسود الذي تعبدونه من دون الله». Со, ас дена долуш долу дин шуна гӀолехь ма ду, аш корта бетташа йолуш йолу Ӏаьржа амкалал а, АллахӀ воцучуьнца. Аша оцу АллахӀан шоашта юкъе ийттош йолуш йолу оцу Ӏаьржа амкалал, аьлла, элира Даьла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Даьла Элчано овша чу ма бевлла царна тавхьид йовзийтина. Шен хӀунда веано хаийтина цо. Шен дуьнен тӀехьара бӀода дӀабаккха, оцу ширк, оцу боьхаллена бӀода дӀабаккха вайтина войла хаийтина Даьла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эггара хьалхоха долуш долу Даьла Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехьа долуш долу декхар иза тавхьид йойла хаийтина цо. Иштта кхин мел вайтина волуш волу пайхамаран, элчанна цара хьабеана болуш болу некъа коьрта Ӏалашхо иза тавхьид йойла хаийтина цо. ТӀаккха хӀара къамел Зайд даго хьалийцира. Къамел Зайд даго къобалдира. Иштта цуьнца болчара. Цара юкъе болчара бакъойн, нийсхойн жоп делира. ТӀаккха цхьаберш: «استكبروا», куралло а бакъо тӀе ца лоцуьйтуш юхабевлира. «فريق في الجنة وفريق في السعير». Бакъойна жоп делла берш ялсаман хирг болуш, оцу бакъойна, нийсхойна, оцу серлойна букъ тоьхнарш жоьжахати чу хирг болуш, шина тобанах боькъабелира уьш. ТӀаккха Зур ибн Садус бохуш верг, Дала элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, геннара ма вайна а вац цунна. Бусулба наха цуьнга муха ладогӀа? Бусулба наха цунна мел корта Ӏото Ӏийна бан, хӀума дӀадайча, цуьнан даго къобалвира иза. Цуьнан бӀаьргаса Дала элчанна тӀе а хӀоьттира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма хьагӀо лецира иза. ХьагӀо Дала элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе ца лацийтира цуьнга. Цуьнан дог кхерамах дуьзира. Цул тӀаьхьа элира цо шен юххе болчаьрга, дӀа а вирзина: «إني لأرى رجلا ليملكن رقاب العرب». Шена чӀагӀдеш боху цо: шена га ма гу саг, муьлххачо Ӏарбой кара берзор бу. Иза хӀун бахар ду? Иза Ӏарбой эла хирг ву бахар ду иза. Эла хирг ву хӀун бахар ду? Оцу саго дийцаш дерг Ӏарбой дегнашах дӀакхетар долуш ма ду, дӀаоьгур долуш ма ду, оцу саго шен ена йолуш йолу нийсхо церан дегнаш дӀакхочур ма ду. Ма е. «والله لا أجعلنه يملك رقبتي أبدا». Берриг Ӏарбой кхунна мутӀахь хӀуттахь а, валлахӀи, аса бакъо лург ма яц, со сайн ворта кхуьнан балхана кӀел йилла аьлла, элира цо. Цул тӀаьхьа Шам-махкахь дӀавахара иза, дӀа а вахана, корта а бешина, керста ваьлара боху иза, жаӀар ахьлуни дин тӀе ваьлара боху иза. Амма Зайди цуьнца болуш берш, царна кхин болх хилла. Дала элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хутӀбат дина ваьлча, иза хутӀбат а дина минбар тӀехьара Ӏо ваьлча, Зайда вахана цунна юххе дӀа а хӀоьттира. ТӀаккха иза оцу бусулба нахана юкъе дӀа а хӀоьттича боху: «وكان من أجمل الرجال جمالا». Цига мел болуш болу бусулба нахана юкъера, боьрша нахана юкъера эггара куц долуш ма вара иза. «وأتمهم خلقة وأطولهم قامة». АллахӀо шена хаза халкъангахь иза кхоьллина а волуша, иштта эггара лаккхаха а ма вара иза царна юкъера. Хьатта боху: «إنه كان يركب الفرس فتخط رجلاه على الأرض كما لو كان راكبا حمارا». Цунна дегӀцул доккха долуша, йоккха доккха дегӀ долуш долу говран иза тӀехаьча, цуьнан ши кога летта дӀа ма текхара. Иза вирут хаьча санна. Цул а хаза Дала хьакхоьллина саг хилла иза. ТӀаккха Дала элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьалхашка дӀа а хӀоьттина, шен сом долуш долу азаца элира цо: «يا محمد, хӀай Мухьаммад, أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله». ХӀай Мухьаммад, ас тоьшалла дан хьуна, АллахӀ мам шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела ца хиларца, иштта хьо цо вайтана элча хиларца а, хьо цуьнан лай хиларца а, аьлла, элира цо. ТӀаккха къамел хазачу Дала элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀевирзира цунна. Цецваьлла. Цо элира: «من أنت؟ Хьо мила ву, хӀай хьенех?» قال, цо элира: «أنا زيد الخيل ابن مهلهل». Ма ву аьлла. ТӀаккха Зайдул Хайл аьлла долуш долу дош хаза шайх Дала элчано элира: Ӏалайхиссалату вассалам, вац, хӀунда чу волу тӀаккха? Хьо Зайдул Хайр ма ву аьлла элира цо. ХӀунзаллац говраш я аьлла вевзаш хиллахьа, тахана Зайдул Хайр аьлла цӀарца вевзарг ву хьо, диканне Зайд аьлла. Дика хьайгахь долуш волуш волу Зайд аьлла, иштта цу цӀарца вевзаш хирг ву хьо аьлла элира цо. الحمد لله الذي جاء بك من سهلك وجبلك. Хостам баккха оцу АллахӀан, муьлххачо а хьо генара гӀамар аренашкахьара, ламанаш юкъера хьаволийна, ورقق قلبك للإسلام, хьан дог кӀаддина ислам динан. Аьлла, иштта хьоста а веш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, жоп делира Зайдан. Цул тӀаьхьа, цул чуволу тӀаьхьа Зайдул Хайр вевзаш хилла бусалба нахана юкъе, Зайдул Хайр аьлла йолуш йолу цӀарца. Цул тӀаьхьа цу хенахь Ӏарбошка хилла иза, чӀогӀа лардеш хилла цара иза. Генара вена волуш волу хьаша, иза шайн чу ца вигуш, цунна хьошалла ца деш витуш ца хилла цара. ТӀаккха иштта цу Ӏадат ларвеш хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхуза цхьа хӀума хьохадан ле суна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен вен заман чуьйхьа Ӏарбошна юкъе хилла долуш долу, хаза долуш долу Ӏадаташ дитина цо. Вон дерг дӀа а даьккхина. Масала, дӀадаьккхина цо Ӏарбоша лелош хилла долуш долу вон Ӏадат. Ас хӀун дахьа хьуна аьлча, нагахь санна йоӀ йича, иза дийна йолуш а дӀайолуш хилла цара. ТӀаккха иза цара дар а шен цхьа бахьана дан, иза цара лелош хилла, хьалха цхьана заман чуьйхьа цхьана тайпано шолгӀа долуш долу тайпана тӀе а летта, цигара цхьа йоӀ йодайна хилла. Цхьа саг хилла, дуккха а махкарий а болуш. ТӀаккха оцу тайпано тӀе а летта, царахара цхьаъ йодайна. Иза йодайча, хӀара да, дерриг тайпа вовшах а тоьхна, шен йоӀ хьаяккха аьлла тӀаьхьа вахача, тайпа оьша а дина, царах лата а лаьтта, оцу йоӀага харжам битина цо. ЦӀа йогӀахь, и кхузахь аьлча, оцу йоӀо шен кхуза эрга аьлла. Шен дена дуьхьал яьлла иза. Цул тӀаьхьа боху Ӏелам наха, цуьнан мокхалалла, эмгаралла олу-кх цунах, ревность, хьаллаьтта, оцу йоӀо шега ла ца дуьйгӀина, шен сий додина, шен яр бахьана долуш дерриг тайпа гӀоттайнера, амма кхо шен хийци-кх оцу тайпанаца болуш болу нахаца аьлла, оцу даса хьан цӀа веча, шен чуьйхьа мел болуш болу махкарий бобина боху. Цундела цигара дуьйна дан Ӏарбишна юкъе лаьтташ хилла, зудабер дича, иза дера. ХӀунда аьлча Ӏарбой, хьалха хилла болуш болу Ӏарбой, цара чӀогӀа лоруш хилла сий, къонахалла, доьналла. Цундела уьш кхераш хилла, шошта зудабер дича, цо шошта сий, юьхьӀаьржо тӀеяйтар. Цундела иза бахьана долуш царна юкъе Ӏадат хилла, лаьтташ а хилла, зудабер дича, иза дийна долуш а дӀадолуш хилла цара. ТӀаккха иштта долуш долу Ӏадаташ Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀа а дехина, хаза долуш долу Ӏадаташ дита а дитина цо. Цундела Ӏадат шен лардеш хиларх тера Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ерш генара баьхкина хилар бахьана долуш, ерш чу кхайкхира шен волчу. ТӀаккха иштта Ӏумар ибн ал-Хаттаба вара, радияллаху Ӏанху, иштта цхьаболуш болу сахьабийхара нах а бара. ТӀаккха Делан Элчан хӀусама дӀа чу бахача, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Зайд Ӏохайта, кхунна кӀел хӀума йилла гӀоьртара иза. ГӀайба белахь, иштта кӀеда хӀума елахь. Амма Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий деш, иза Делан Элчано хьакховдийна хилар бахьана долуш, Зайдо элира, шен ховрг ма вац. Шен Ӏо ховрг ма вац. Ӏо йиллина хӀуманна кӀел а йолуш. ТӀаккха кхоъ элира цо, цул тӀаьхьа Зайд Ӏо хаьара боху. Цул тӀаьхьа уьш Ӏу а хаьна, къамел деш болуша, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا زيد، ما وصف لي رجل قط ثم رأيته إلا كان دون ما وصف به إلا أنت». ВаллахӀи, суна вийцина ма вац цхьа саг а, суна аз ма вийцара, аз вийцинчул тӀаьхьа и саг цкъа а корайна ма вац, хьо воцург. Хьо шена мел къонах вара, мел доьналла долуш вара, мел кхерама, хӀуманах кхераш воцуш вара, тӀаккха боккъалла а хьо суна ма вийцара, корайкх хьо суна, элира цо. Цул тӀаьхьа буьйса дӀаяьлара, буьйса дӀаяьлча, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏуьйранна тӀе а вахана, Зайдага элира цо: «كيف أصبحت يا زيد؟ Муха Ӏуьйранна гойла ахь, хӀай Зайд?» Зайдо элира: «أصبحت أحب الخير وأهله». Шен Ӏуьйранга ма ваьлла дика дезаш, а дика лелош болуш болу нах безаш, «ومن يعمل به», иштта а дика дӀакхойкхуш берш, а дика шошкахь долуш болуш болу наха. «فإن عملت به أيقنت بثوابه», нагахь ас дика динехьа, цунах йолуш йолу ялах са а тийсуша, нагахь санна а дика сох туьлладеллехьа, а дика даловша, а дика сайга ца доладалар, цунна со дохко вийлуш аьлла, элира цо. Цул тӀаьхьа Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «هذه علامة الله فيمن يريد». Яр боккъал АллахӀан билгало ма я шена ловш волчуьнгахь аьлла. قال زيد: «الحمد لله». Цул тӀаьхьа Зайдо элира: «الحمد لله الذي جعلني على ما يريد الله ورسوله». Хостанан бакъ, элира цо, оцу АллахӀан, муьлххачо шен нийсвина оцу АллахӀан доьдуш долу хӀуманна тӀе, иштта цуьнан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьдуш долу хӀуманна тӀе аьлла. ثم التفت إلى النبي وقال له. Цул тӀаьхьа хьовсалаш. ХӀунда зумама окху ислам динах чам баьккхина къонах вацара? ХӀунда зумама окху ислам динан дозаллах кхета волавелла а вац иза. Амма цхьаболуш болу сахьабаш, ридвануллахи Ӏалайхим, ислам дин чуьйхьа шераш дохуша, шошкара царна шераш дийзина, масала, иштта ийман гайта, иштта доьналла гайта. Амма Зайдо шолгӀа долуш долу дийнахь шен ислам дин чу вена, цо гайташ долуш долу къонахаллиг хьовсалаш, вежарий. Цул тӀаьхьа Делан Элчанга дӀа а вийзина, элира цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أعطني يا رسول الله 300 فارس وأنا كفيل لك بأن أغير بهم على بلاد الروم وأنال منهم», элира цо. Аллаху акбар. 300 саг ва суна, хӀай элча, 300 саг ва суна, ас сайна тӀе ма лаьцна хьуна, со румхойн паччахьна тӀе летарг ма ва, церахара шен кевске воккхург ма я. Ас хӀун бахар да? Шен царна зулам а дерг ма да. Румхойн паччахь цу заман чуьйхьа, цунна мел гондахь мел долу къаьмнаш эга а эгаш, Ӏеллина паччахь я иза. ТӀаккха цу заман чуьйхьа Ӏарбой чӀогӀа сийсаз хилла хилла. Оцу румхой, пӀерсхой паччахьанашка яа хӀама еха ихуш хилла уьш. ТӀаккха кхеран тайпанаша церца барт бина а хилла, кхеран яа хӀама лурга ерш боца беш. Цуллал сийсаз хилла Ӏарбой Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вале заманчу. ТӀаккха румхой паччахь, дуьненан дан эвцаш паччахь я иза, цивилизаци йолуш, мос кепара эскар долуш, мос кепара хьалха яхана паччахь хилла иза. ТӀаккха церах тӀелата волуш ву Зайд ал-Хайр. Делан элчанегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 300 саг вехуш ву иза. Цул тӀаьхьа Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цецваьллара цуьнан доьналлах, цуьнан къонахаллах цецваьллара иза. وقال له: لله درك يا زيد. Элира цо цуьнга: Аллахо ма дика дукха, ма дукха дика дина ваккхо, хӀай Зайд. أي رجل أنت؟ Хьо хӀун саг ву те аьлла. Аллаху акбар. Дала элчано цу сифаташца хьестина ва Зайд. Хьо хӀун саг ву аьлла, цецволуш элира цо. Цул тӀаьхьа Дала элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, а болх цунна тӀе а ца биллара, цо элира: «Хьуна шен кхин болх тӀебиллург бан, дӀа а гӀой, хьайн тайпанна юкъе даӀват дехьа, хьайн тайпа ислам дине дола дехьа», аьлла. Цул тӀаьхьа Зайда а, цуьнца болуш болу наха а уьш некъ бан арабевлча, Дала элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена кхин иза гур воцуш санна, Ӏодика йира цуьнца. Шена иза тӀаьххьалла гур волуш санна, Ӏодика йира цо цуьнца. «أي رجل هذا؟» бохуш, цунах цецвуьйлуш а волуш, хӀун саг ву хӀара те бохуш, цуьнан доьналлах цецвуьйлуш а волуш. Цул тӀаьхьа элира цо, Дала элчано: «كم سيكون له من الشأن لو سلم من وباء المدينة». Аллаху акбар. Ма боккха болх хирг бара-кх Зайде болх, Мединат унах яр кӀелхьарваьллахь аьлла. Цу заман чуьйхьа Медината у хилла даьржина. У хилла нах бобеш. Дала элчан хайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Зайда шен тайпана тӀекхочуш воцийла. Иза у кхетта дӀакхелхарг войла. Цундела иза Дала элчан, саллаллаху Ӏалайхи, иза пайхамар хилара, цуьнан билгалонех билгало я иза. Аллахо цунна иза довзийтар. Иза шех дӀакъаьстина заман чуьйхьа. Цул тӀаьхьа боккъал Дала элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Зайда новкъахь воьдуш ша цунна у кхийтира боху. ЧӀогӀа вочу хьал ваьллара Зайд. ТӀаккха иза цу заман чу Зайде тайпа Къайс бохуш долуш долу тайпанца дов лелош хилла. ТӀаккха Къайс тайпана болуш болу наха цу заман чу иман диллина хилла. Цул тӀаьхьа элира Зайдо шеха у кхетча, оцу юххегӀолла дӀабовла безаш болу евша шен гена ваккха: «والله لا أقاتل مسلما حتى ألقى الله عز وجل», аьлла, элира цо. Шен цу тайпана юххегӀолла ма вига, валлахӀи, АллахӀах кхета ма ле шена, бусулба сагахца тӀом а ца беш аьлла. ТӀаккха яра доккха масал да тахана бусулба нахана. Бусулба наха тахана цхьаккха мостагӀа ца хилча, шоша тоъал бан. Амма цу заман чуьйхьа бусулба сахьабаша хьалхе меттигаш йохуш хилла, царна иза хьалхара меттиг а хилла, бусулба нахах лата а ца лаьтташа, АллахӀан дуьхьал дӀабахар. Амма тахана бусулба наха, бусулба нахах лата а лаьтта, церан цӀий Ӏона а дина, цуьнца хьалхе яккха гӀерта. Тахана нийсса бӀостанехьа дийрзина иза. Зайда шен къомах дӀакхета ловш а вара. Цу шен керах а гӀола, шен къам ислам дин чуьйхьа чудолда ловш а вара иза. Амма وطفق يسابق المنية والمنية تسابقه. Зайд шен Ӏожаллаца къуьйсавеллехь а, Ӏожалла яра Зайдаца къийсалуш. لكنها ما لبثت أن سبقته. Дукха ца яьлара, Ӏожалла Зайдах тоьлара. فلفظ أنفاسه الأخيرة في بعض طريقه. فلفظ أنفاسه الأخيرة في بعض طريقه. ТӀаккха шен некъ беш юкъе кхачачу хенахь Зайдо тӀаьхьалла шен къурдаш бира, цуьнан са иштта хьала а даьлара. Йоккха а яцара цо бина некъин юкъе цо дин, ислам дин диллинчул, иман диллинчул тӀаьхьа цо дуккхий къа лоттал. Цундела къинойх цӀена вара Зайд. Иштта шен къаманна тӀе ца кхочуша, шен керах волу цу къамо иман диллур дацара аьлла сатийсаша, дӀакхаьлхара Зайд. ТӀаккха вайна ма-хаъара, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уди цунах кхелхинарг, иза шахӀид ма ву аьлла. Цундела иза вай шахӀид хилар са а туьйсу. Иштта къонах вара Зайд, шен жахӀил волуш къонах хилла, ислам дин чуьйхьа веча а Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къонахаллица цецваьккхина волуш волу. ТӀаккха сийлахь волу АллахӀ Дала лерхӀаме болуш болу асхьабашца бойла вай ялсаман чуьйхьа, АллахӀ Дала кхергара масал эцучарах хара бойла вай, АллахӀ Дала кхана догӀун долуш долу къематаш дийна, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, байракх кӀел бойла вай. والحمد لله رب العالمين.